Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана со махка тӀехь ву, Бауди, тӀаккха Юхигов Салавди волчу хӀусамехь ву, тӀаккха соьга иштта хаттар хӀума а дан лууш вара со дона, вай долчу хьолах лаьцна. Ас хӀинца хьан цӀе яьккхи, Салавди, хьан фамилия, цӀе, ден цӀе, хьан фамилия, цӀе, ден цӀе, муьлхачу хенара ву, жоп ло суна. Юхигов Салавди ву со. ХӀа, ден цӀе. Юхиг хилла. Юхиг хилла. Отчество. Юхиг хилла. А муьлхачу шера ву, год рождения? Год рождения со 24-й ву. 24-го. Вамма яздинам 28-й ву со. Вай хьалха иштта леладора, да, 24-й. Нийса, 24-й бегӀал ю. Хьалла, муьлхачу юьртахь вина ву? ХӀо юьртахь вина ву, махка. ХӀо махка тӀехь вина ву. Махка тӀехь вина ву. Махка тӀехь вина ву. ТӀаккха, Салавди, тӀаккха хӀара махка тӀе вай хьалха баккхийчу наха муха дийцара, муха кхоллаелла, муха дийцара, цуьнан дерг хӀумма ала луур дарий хьуна? Дела Къуръан нур, хӀара махка тӀе дуьххьара дуй хьуна, хӀара меттиг, хӀара латта даьккхина, дӀо Чермахь. Чермахь хилла чармой. Чермахь. ХӀора чу, тӀехула хӀинца кешнаш долу шайн. Ӏийна меттиг йолуш, хӀинца и лам долахьа, шайн долахь хӀума дац. ХӀинца дуй хьуна, кхузахь хӀокху чармой цӀарах а болуш, цигахь хилла, оцу Чермера хьабаьккхина, иццахь дуй хьуна, охьахевшина бу кхузий. Цигахь хӀинца кешнаш, черташ долуш ду цигахь? Карт йолуш, долуш ду, долу деш меттиг ю. Долу. Хьала, хӀинца и чармой, и тайпа кхолладаларх баккхийчара муха дийцара дона? Тайпа, тӀаккха юха и тайпа шайн гарнаш даьржина хир ду-кх церан. А Черма хӀунда олуш хилла, и хаттар? Чермера хьабаьхкина-кх уьш. А Черма, и Черма, и хӀун ду, и муха алара цара, и хӀун дош ду и? Оцу хӀора чохь и Чермой боху, Черма волуш, шен цӀе а йолуш, меттиг хилла-кх. Меттиг хилла, меттиг хилла. ТӀаккха хӀинца кхуза дона вахь бахкар муьлхачу хенан дийцара дона? Делахь, и хьуна бакъдерг точно и ала, кегийчу хуур дара иза, и дӀанислур дац. Дац, мегар ду тӀаккха. ХӀинца хьалла, хӀинца аса иштта до архивашкахь кехаташ кега а до, тӀаккха цхьацца хӀума а хиънера суна, и цхьа Шамил заманахь цо кехат а яздина Ӏарб маттахь дона, юха аса цуьнан Тевзан Ӏадубаев ву-кх дона, шу тайпана а волуш дона. Цуьнга дона гочдайтира-кх дона, маьӀна хӀун ду хьан. Оцунна тӀехь дона, иштта и мохк белла аьлла, иштта хьабаьхкина, хьабохучу хенахь шу стенга доьлхуш ду, керлачу махка тӀе доьлхуш ду, махка тӀе доьлхуш ду, иштта оцунна тӀехь хьисап деш дона, иштта мохк белла дона. Мохк белла, хьуна хилла кхуза. Хилла, хилла. Бахкан боккхуш, охьахевшина кхуза нах. Хилла. ТӀаккха хьалла ас хьуна, хӀинца ас хьуна дуьйцу хьуна, кехат Ӏарб маттахь хӀокхузахь ду соь и яздина кехат дона, хӀетта мур ца Ӏийна. ХӀокху тӀехь дона, хьалла, билгал бохуш бу цигахь дона, аса хьуна ца хаахь, хаийта а дона, хууш дика ду. ХӀара билгал дина дӀахаийтар ду, барт хилла кхел хилар. Имам Шамилна Чермой охӀлунна юккъехь хӀокху барт хиларна тӀехь имам Шамилна дӀаелла меттиг, чермошна шен цӀе махка тӀе йолу. Шина хина юккъехь йолу Вашандарий, Бесани юккъехь йолу шораллехь. Берам Ӏине кхаччалц ламанах схьаде ма-хаддара кхаччалц яхаллехь. Церан юьртана хьарим долахь бохура, йина гатто хиларна, жимма нахана. Чермой ломахь ден дӀаелла. Цара пайда оьцуш цигахь шаьш Ӏаш мел бу. Уьзуш цигара дӀабовлахь, Делан кхел хилла пайда оьцур бу чермоша оцу лам тӀехь. Шамил Делан кхел хилла дӀавалахь, и лам дона, пока царна белла бара, юха аша дола дан бакъо ю аьлла яздина. Чермоша оцу лам тӀехь дола дан. Махка тӀехь пайда эцаре терра, хӀокху барт хиларна тӀехь тешаш бу наиб Ӏандара Рамзан, багарбеш бу куьйгаш ца Ӏийнарш. ТӀаккха хан Аккхатой Эрснара наиб ву Умалто, Хуражера юьртара, терахь бусулба дерг 1840 году. Ӏелим волу Шамхан а ву теш, Яхьъя-Хьажи а ву Иргалара юьртара, Къеди-Хьажи а ву, Къибар-Хьажи а ву Ашаркъи юьртара, Ружайл Мухьаммад ву, хӀара яздинарг Делан къинхетаме ша хьашт волчу Ӏамирхан ву, Нур-Мухьаммад ву, Мурди а ву. Иштта оцара тешалла а деш, куьйгаш таӀийна хӀокхузахь хӀара документ ду, Ӏарб маттахь яздина. ХӀара Ӏарб маттахь яздина. Иштта гон, муха. Иштта гон. Иштта. ТӀаккха хӀара иштта оцу кепара дона, иштта хьадеана ду, хӀа. Иза хьайна хууш дага эли. Салавди, хӀинца хӀо юьртахь дона, хӀо махка тӀехь и кхоллаелла иза, суна хаьа дона. Кхечарна хьуна муьлха дона, шу чармой тайпа ду, тӀаккха некъий дона, маса некъий ду хӀо юьртахь? Тайпа ма боккъал дерг шиъ-кхоъ бен хир дац, делахь шайн гараш дуй? ХӀа, масала хьала, хӀинца шу биги некъий олу, биги некъий ду. Шу кӀорни некъий ду. КӀорни некъий. Кхин дона, кхин цхьа некъий? ТӀаккха тинкагӀоной бу. ТӀибил некъий бу. А, тӀибил некъий бу? Бала, тӀибил некъий бу. ТӀибил некъий бу. ТӀибил, бу. И тинкагӀоной, тӀибил некъий, уьш цхьаъ лоруш бу бакъдерг. Бу, хӀа. Шай, кхин цхьа тӀе ма яьккхира, кхин цхьа некъий ма бу бохура кхузахь ду. И дагабо хьуна? Ражпа некъий бу кхузахь. Ражпа некъий. Ба, и Алла, ХазуевгӀар буй? ХӀа, ХазуевгӀар. ХӀа, уьш ХазуевгӀар. Ражпа некъий бу. Хьалха цхьана хенахь кӀорни некъий бара, шинца шайн отдельно, шайн тайпа, шу дӀакъаьстина хир бу, дӀанисбелла. Га дуй, да, дехьа даьлла. Дика ду цкъа. ХӀинца хьалха дона, хӀара юрт дона, Эрсинжа махка тӀе цхьацца ягийна, хӀара юрт ягийна, масийттаза дона. Оцу паччахь заманахь ягийна. ХӀинца хӀо юьртара дона, иштта хьалха Шемал заманахь дона, дакъа лоцуш дона, хӀо юьртара нах иштта хьуна гарехь баккхийчара бу олуш хезий хьуна цӀе йоккхуш, Шемал тӀом болчу хенахь дакъа лоцуш дона, иштта Салавди. Делла, хӀинца хьуна дӀа ала хуур ма дац. Дага ца догӀу? Ца догӀу. Дийцина хир ду хьуна, вицвелла хир ву. Дицделла. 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 ТӀаккха мегар ду тӀаккха. Юха дона, хӀара юрт ягийна йохийначул тӀаьхьа, до Ӏаьлбиг заманахь дона, цул тӀаьхьа йохийначул тӀаьхьа, хӀара юрт меттахӀотточу хенахь, и цхьа дона, охьар дона, и хууш волу говза стаг валийна, нийса некъаш дохкуьйтуш дона, хӀара юрт меттахӀоттийна бохура, оцунна дерг хӀумма а хаьа хьуна? Ца хаьа. Ца хаьа. Ца хаьа. Ца хаьа. ТӀаккха хӀинца оцу Ӏаьлбиг заманахь хӀо юьртахь дона, оцу улле а ваьлла, хӀо махка тӀера Ӏабдул-Хьаьжа бохуш цхьа, и наиб санна ларал мегар волуш дона, дакъа лоцуш стаг хилла. И мила ву хаьа хьуна? Ӏабдул-Хьаьжа. Хьалха хилла, хилли? 1877 году Ӏаьлбик ваьлла зама, Ӏаьлбик-Хьаьжа ваьлла. Оцу хенахь дона. Дага ца догӀу. Дага ца догӀу. ТӀаккха оцу хенахь Тевзанахь Лорс-Хьаьжа хилла, и тӀаккха кхузара Ӏаьлбик-Хьаьжа хилла. Ӏаьлбик-Хьаьжа, ну, вуьйцу а хезна суна. Ӏаьлбик-Хьаьжа иза, Ӏаьлбик-Хьаьжа дона, хӀо вай долчу Ичкери махкахь дона, гӀаттам паччахьна дуьхьал тӀом беш лелла ву и. Хилла иза. ТӀаккха хьайла, кхин цхьа хӀума ду. Салавди. ХӀо дона, юьртахь дона, Ӏелам нах хилла дуккха а. Хилла болу Ӏелам нах буй, тӀаккха хӀинца уьш дона, цӀераш яха ду хьуна, буьйцуш берш уьш хаа лаьа суна, Ӏелам нах. Абу-Бакар хилла цхьаъ. Шиъ хилла Абу-Бакар. Абу-Бакар, кхуза лахахь цхьа Абу-Бакар хилла, вайшинна тӀаьхьа велла. ХӀа, тӀаьхьа велларг, цул хьалха кхин цхьа Абу-Бакар хилла. Хилла, кхидӀа, кхидӀа. Молла Мухьаммад. Молла Мухьаммад. Иза тхан ден ненан да ву и. Оцеран лакхара, оцеран вукъе хьийна вара иза. Шайхи церан Вадаевгара вуй? Вадаевгара, вац. Вадаевгара Ӏабдул-Хьаьжа ву. Аха, ва. Церан Ӏабдул-Хьаьжа ву. И хилла. Иза Молла Мухьаммад хилла. Хилла. ТӀаккха юххе Юсуп-Хьаьжа хилла. Юсуп-Хьаьжа хӀокхузахь дона, къубба тайпа нет делахь дона, и зиярт хӀума дан йиш йолуш. Иза а хилла, Ӏабдул-Хьаьжа хилла, и Молла Мухьаммад, и кхоъ хилла дона. Хилла. ТӀаккха кхин дона буьйцуш хезий хьуна кхин? Кхин Ӏелам нах кхин буьйцуш хезна бац суна бакъдерг аьлча. Ца хезна. ХӀинца хьалхалера нах иштта уьш бу-кх уьш. ХӀа, мегар ду, Салавди. ТӀаккха кхин цхьа хӀума ду. Хьалха совет Ӏедал тӀедеанчу хенахь, оцу Ӏедал къизалло, молла вуй, бахам болуш ду, хьал долуш вуй, кулак вуй бохуш, хӀо ярташкара адамаш дӀа а дуьгуш хӀаллакдина. И дӀа бигина, и хьайн дагадагӀа цӀераш яха а ду. И молла Абу-Бакар. ХӀинца цуьнан цхьа кӀант ву, кхузахь кӀант доьзалш бу цуьнан бан. Уьш дӀабигина. Ткъа Сибирехь бигира уьш, юха хьан цӀа веара, юха а дӀа а вигина, дӀавайира цара. Оцу молла Абу-Бакар тӀаьхье хӀинца муьлха ю дон, фамили, цӀе, фамили яккха йиш юй вайшна? Яра, хӀунда яц иза? Абу-Бакар гӀар бохуш. Ӏабдул-Муслим хьуна вевза? Вевза, вевза, вевза. Ӏабдул-Муслим, и Мужахидов гӀар. ХӀа, хӀа. ТӀаккха и нах бу-кх. Мегар ду. ХӀинца кхидон и цӀераш яха, шу дуй? Я, ду, ду, юхигора дуй? ХӀинца кхидон и цӀераш яьхна, уьш боцурш дон, дӀабохийна дон, кхин олуш нах хезий хьуна? Кулак вуй, тӀаккха молла вуй бохуш дон, и цӀераш дон йоккхуш. ЦӀераш яхна. Цхьа дуккха байина, ма байина уьш хӀинца хьуна. ХӀара ву ала. Хазна, хазна, ма хазна, дагабогӀур буй тӀаккха суна хӀинца. Мегар ду, Салавдин. Даг ца богӀуш верг дон вай, хьийзор вац хьо. ХӀинца, тӀаккха, хӀинца хӀо ярташкахь дон, шу цӀа догӀучу хен, шу 57-го годехь даьхкина, муьлхачу хен даьхкина шу? 57-м даьхкина. Шу цӀа догӀучу хен, хӀо юьртахь дон, суьйли хилла, хилли? Суьйли бара. Суьйли хилла, Ӏаьнди хилла, хилли? Бара, бара. Хилла. И цӀа дахкар муха хилла шу? Тхо цигахь цӀа даьхкина, цигахь схьа хьуна ма аллара, дӀо дийцу хазна, и тхайн бакъонаш яхна, вай цӀа дахка, вайн бакъо елла, юха цигара тхо хьан цӀа даьхкара. Мегар ду, Салавди, бехк мила хьо юкъа ваккха. ХӀинца хьо дон шу дӀадохочу хен мел хан хилла и хаа лууш вара. 20 шо дара-кх. ТӀаккха хьо моккха хилла, хилли? ТӀаккха хьала, шу дӀадохадалле дон, хьан дон гергарло долуш цхьа а варий хьан хенара дон? Сан гергарло долуш? Просто доттагӀалла долуш шу цхьа а варий ахь лелош дон? Делан дуьхьа бара, хӀинца бан ба. Ас доттагӀалла баккхийчу леладора дуккха а дерг. Леладора, леладора. Кегийчу лела а ца дора. ХӀа, дӀадохадалле масала дон. Валла вара Чакаев Мухьадди, Марсаров Лечи. ХӀа, хӀа. ТӀаккха хӀинца вай хьадаьлла тӀаьхьа Магомадов Эрсанбек. ХӀа, хӀа, хӀа. Армехь хилари. ХӀа. ТӀаккха иштта дуккха а бара-кх сан. Бара. Бара. Хьала, шу дӀадохадалле дон, маса класс чекхъяьккхина доьшучу хен? ВорхӀ яьккхира. ВорхӀ яьккхина. Яьккхина. ХӀинца оцу заманахь хӀинца тхан дехьа волу деваш вуй, Хьамзат, цуьнах дерг хӀун ойла дара, хьайна нагахь санна, хьайна хууш дерг цунах ала лаьара суна, цуьнан дерг хӀун, муха гергарло дара шу лелош дон? Делахь, иштта дӀа а схьа а лелаш, и хьан вогӀуш кхузахь иштта дуй, хӀетахь ловзарш хуьлура, ХӀа. синкъерамаш хуьлура, ХӀа. гергарло тӀаккха говр хуьлура, говр яра со массо а заман лелош. Хохкуш яра? ХӀа. ХӀа. Со жима валахь а, жима а хуьлура, делахь сан гергарлонаш баккхийчу, со цхьана меттехь со дӀалаьтташ велахь, юккъера хьа а кхойкхий, хьенех, эй, хьенех, ХӀа. хьан вола олий, ХӀа. Цуьнан тӀе а яккхий, кхойкхура. ХӀа. Иза тевзина вахча, хотта деза вахча, итт и гергарло дӀанисдеш дӀалелира-кх ас Хьамзат. ХӀа, да, оцу Хьамзатца шу шиъ дон, хьо 24-й год дийр ву бохура-кх, 24-й, 24-й. ХӀинца цуьнан мел хан хир яра аьлла, шу шиъ, во йоккха, во цхьана хенара болчарна вовшийн ханаш хаа ма хаьара. Иштта, мел иштта. Йоккха раьза ма хир ма яцара тхо шинна. ТӀаккха шу шинна воккха муьлха вара, жима муьлха вара, и хьисап дирий? Воккха-м и хилла там бара со жимма. И дӀадохале, ишколехь хьоьхуш хьехархо хилла ву. Хилла, цундела вай со воккха хир вара. Хьол воккха хилла хир ву? Ну, уггар тӀе кхо-диъ шо кхин хилла хир вац. Иштта воккха хир вара со. ТӀаккха хӀинца гергарло иштта лелина хир ду. ХӀинца цхьа а ма иштта хила ма хилла дон, ши адамийн дахарехь, и цхьа оьршмал цхьа момент дага а йогӀуш, иштта хилла аьлла, цхьа а ма дагадогӀу хьуна. Дела Къуръанра хьуна хӀара ду-кх аьлла. Кхин ма ца догӀу, ну, со дӀавахча цига водеш, и кхуза вогӀуш, тхо шиъ тӀохшун йоккхуш йолу хан, дуккха мерза цхьаьна кхетавара тхо шиъ. Мегар ду цкъа, Салавди. Мегар ду. ТӀаккха. Дика кӀант вара-кх и, цхьаъ санна шен гӀенахь. ХӀинца а Дала гечдойла цунна. Массарна а дойла. Мегар ду дон, Салавди, Дела реза хила дон, аса бакъдерг хьан гӀехь ха яй дон, суна къинтӀера вала. ТӀаккха жима